So ini adalah jenis-jenis masalah disiplin. Inilah macam saya cakap. So dia ada empat kategori. So kita akan tengok one by one. So first kategori adalah masalah disiplin dari segi kedatangan. Attendance. So sama juga macam you all student. Kalau you gagal datang kelas, you punya hukuman adalah bar from Sit, uh, bar from sitting exam Betul tak? You tak boleh duduk uh, Untuk final exam So untuk dalam uh, Bila you dah masuk bekerja Attendance problem ni always the biggest issues in most organisation, company, institution, almost lah kan. For example, macam unexcused absence. Maksudnya, you tak hadir tapi uh, tidak diberi alasan yang kukuh sebab apa you tak hadir. Mungkin suka-suka uh, ke uh, Itu masalah disiplin lah tu Chronic absenteeism Chronic absenteeism ni maksudnya dulu Satu dua hari je Tiba-tiba Kronik ni dah tahap kritikal lah Maksudnya ah, Dia red satu minggu tu dia cuti straight Padahal dia punya cuti tu Annual leave dia satu tahun 14 hari saja. Ah, so itulah kita kata dengan ah, Orang kata pun masalah disiplin lah Dari segi kedatangan attendance Next Unexcused and excessive tardiness ah, Ini pun sama Mungkin you datang kerja Suka hati you je Padahal you tahu you punya working hours From 9 to 6. 9am to 6pm kan? Tapi you melewe-lewe Kita tak tahu apa you punya alasan Last but not least adalah Living without permission Ah, uh, Dah masuk kerja dah tiba-tiba ikut suka hati Masuk pukul 9 Balik pukul 10 pagi Tak cukup jam bekerja Seperti yang you tahu Sudah termaktub dalam akta Akta pekerja Ataupun akta buruh Kita perlu bekerja satu hari 8 jam kalau you tak cukup, kerja 8 jam, majikan tak bayar gaji pun dapat, uh, so, kena tengok kontrak lah. Unless uh, kalau like you kerja ah uh, mode part time, you kerja ikut jam, ikut shift, itu lain cerita. Okay. Next, second, uh, orang kata apa, second common disability problem ataupun second types of disability problem adalah dishonesty and also related problem. So, basically dishonesty ni, ah uh, dia ada masalah, ah uh, ni lah kita kata ethics ah contoh macam theft mencuri ah you curi ah, apa kata barang-barang dalam office komputer ke PC bawa balik rumah Benda-benda ah, macam tu belongs to office not belongs to you next falsifying employment applications falsifying ni kita katakan memalsukan lah forging ah forging you forge kan you punya apa tu ah borang pekerjaan itu kan contoh macam uh, you pernah ada rekod buruk dengan majikan lama kan lepas tu uh, dalam application you tu You tak tulis pun uh, Siapa majikan lama you uh, Tapi Nak tak nak HR dia akan Dia akan check juga You punya background So kita dah belajar kan Yang pasal uh, Check background tu kan So tak boleh lari lah Sebab tu lah kita boleh Identify siapa yang Forging uh, Ataupun memasukkan Dia punya Borang ah uh, employment lah employment application tu next willfully damaging the organization property lah for example macam contoh kat smoking area eh basically guys lah kan kat smoking areas ah uh, dia ada isu tentang ni ah uh, mungkin apa dia cucuhnya putut rokok tu dekat pasu ke dekat lantai ke so itu menjejaskan property uh, organization lah ataupun Dari kata, -kata lain ah um, uh, Penjejasan property organisasi tu boleh mendatangkan kesan buruk kepada uh, pekerja yang lain. Uh, so, bukan saja macam dekat smoking area tapi dekat workstation ke, you rosakkan telefon ke, komputer ke, tanpa sebab lah, tanpa sebab kan. Uh, next adalah punching another employee's time card. Ah, ha, Ini selalu berlaku kan... Macam contoh... Kawan you nak datang lambat... Dia suruh you tolong punch card kan... Dia punya card... Tapi basically yang ni dah tak ada dah... Dah tak ada orang dah pakai punch card ni... Punch card ni adalah old school punya... Old school je lah kan... Sekarang orang semua dah pakai print dah pakai ibu jari so ibu jari kita ni lain-lain so you dah tak boleh dah nak tolong kawan you untuk a punch ataupun clock in lah so macam untuk you all student attendance kan signature tu kan ada so saya tak tahulah kan kalau kau orang ada sign untuk kawan on your friend's behalf ke it's up to you itu you punya masalah etikal lah kalau dalam level university pun you dah buat macam tu saya tak tahulah macam mana nanti dah bekerja mungkin benda tu akan terbawa-bawa itulah masalah disiplin At last but not least untuk um uh, untuk this type of discipline adalah falsifying work records ah uh, work records maksudnya you tak buat pekerja itu tapi you tulis ah uh, catatan tu you tipu lah catatan tu so basically ni berlaku untuk orang yang pekerjaan dia memerlukan buku atau kata apa Uh, buku jurnal tu buku apa nama buku tu aku dah lupa dah. Ah uh, ialah buku jurnal tu buku catat-catat tapi biasa untuk uh, korang nanti bila korang dah Practical internship kan ah uh, korang kena ada buku jurnal tau. So korang kena catat satu hari hari ni korang buat apa esok korang buat apa Dia macam diary lah. So kadang-kadang benda yang dalam Your journal book tu a uh, log book. Dalam log book tu kita tak boleh 100% ah uh, like macam percaya sebab kadang-kadang apa yang you tulis tu you tak buat pun sebenarnya. So benda tu sangatlah susah untuk di orang kata apa untuk di measure lah kan. Untuk identify tu susah sebab kita tak tahu kadang-kadang you tulis memang you buat. Ah ha, so kita tak tahu. So next types of uh, discipline problem adalah work performance uh, problem. So inilah saya cakap selain daripada uh, apa data lambat ke apa semua, you juga ada masalah disiplin dengan you punya pekerjaan tu sendiri. So kita akan tengok one by one lah. First sekali adalah failing to complete the work assignment. Uh, again macam saya cakap lah kalau bos kata you satu bulan, satu bulan lah. ah uh, bila dah sampai hari yang you terpaksa submit, you kena submit or else kalau you tak submit, ah uh, itu masalah disiplin lah tu. ah uh, sama juga macam saya bagi you assignment saya kata due before uh, 1st July So you need to submit to me by 1st July So you tak payah pergi jauh You tengok je daripada orang kata apa Daripada situasi you sebagai seorang pelajar Ah, uh, Time ni lah kita dah praktikkan you all Untuk ah uh, untuk you all ready for the alam pekerjaan Nanti masuk bekerja takde lah you kata shock Ah, uh, So you dah kena relatekan one by one Next, kata apa? Producing substandard products or services. So, maksudnya yang ni kita katakan macam kalau you punya pekerjaan, um, orang kata apa, you punya pekerjaan adalah dalam sektor beri servis. Beri servis ni banyak eh, sangat besar. Caterer ke, bagi legal advisor ke, consultancy ke apa so on, retail ke. Itu servis lah. Maksudnya you bagi service kepada seseorang atau sesuatu pihak kan so bila uh, you tak perform tu bila kita katakan macam mungkin you bagi service tu kurang memuaskan Ah uh, bila kurang memuaskan you punya client tend to rate you sangat buruk so you punya sale akan drop you punya KPI akan drop so itu kita kata dengan masalah disiplin dari segi work performance lah mungkin you ni ada masalah orang kata apa Uh, masalah ego ke ataupun tak pandai nak orang kata apa tak pandai nak bernego negotiate dengan you punya client dengan you punya customer. So customer you tu akan view you ni sebagai macam orang yang tak respect pun. Ah uh, biasalah kan. Orang kata apa? Buyer is always right. Hmm, correct or not? You letak je lah dekat tempat you kan. Contoh macam you nak beli barang online. Kan? You WhatsApp seller. Okay, you dah excited dah ni nak beli barang. Tiba-tiba seller tu reply nak tak nak je. You suka ke tak suka? Of course, you tak suka kan? Uh, so, you akan, ah uh, you in the future, you tak akan repeat order dekat dia balik. Uh, so, same goes to, ah uh, ni lah, this ni, producing substandard products or services. So, you you ada masalah disiplin dalam, uh, kata memberi service kepada you punya uh, customer and client. So dia merupakan salah satu uh, jenis disiplin bawah work performance. Last but not least adalah failing to meet the established production requirement. Ah, uh, So ini sama juga dengan uh, related juga dengan first and also second point lah. Bila you uh, bekerja dalam sektor manufacturing kan. Uh, contoh macam uh, you ada specific customer customer kata okay tolong customisekan aku kitchen bentuk sekian-sekian aku nak seribu. tapi yang dia dapat berapa je 800 je ah ha. so you fail to meet the requirement of the client's needs ah ha. so itu kita kata dengan masalah disiplin dalam you punya work performance and last but not least adalah on the job behavior problem so on the job behavior problem ni kita katakan um Uh, di masalah disiplin di mana dia bukan uh, bukan terkesan pada you sebagai individu tapi terkesan juga kepada pekerja lain you punya klik kawan-kawan pekerja kawan-kawan sekerja you sepejabat you uh, and then juga organisasi lah so for example macam buli uh, buli ni biasalah nanti masuk kerja jangan terkejut lah even kerja pun you tahu kan siapa yang suka buli you and then intoxication at work uh, toxic orang kata apa toxic vibes and then ah uh, smoking in unauthorized places ah uh, yang tu biasalah dah buat smoking area kau pergi smoke tempat lain and then fighting gaduh-gaduh alah basically lah benda gambling adalah and then failing to use safety devices ah uh, contoh macam you perasan kan orang letak apa tu ah um, uh, apa tu yang alah fire <laughs> Ni fire hose tu kan. Aa, pemadam api tu kan. Letak situ untuk tujuan kebakaran tapi korang buat parti. Tak boleh lah benda tu kan. Masalah disiplin failing to report injury contohnya macam kalau you bekerja dekat uh, jadi admin ataupun jadi operator kilang ke apa semua kan so you perlu report kepada management tentang uh, berlakunya kecederaan ke kecuaian kan tapi you tak report ha, tu masalah lah masalah disiplin juga tu carelessness yes kecuaian ketika melakukan pekerjaan masalah disiplin lah contoh macam bos suruh uh, filingkan dokumen A you pergi filingkan dokumen untuk B Uh, tak menepati cita rasa ataupun tidak menepati uh, prosedur yang bos you nak. Sleeping on the job, tidur. Orang lain kerja, kau tidur. Tak tahu lah kau buat, buat, apa kan waktu malam. Tak cukup tidur. Padahal kerja 8 jam. And then using abusive or threatening language with supervisors. Uh, ni mungkin macam dah orang tak tahan sabar ke. Dia barang ni kan. Bila tak, tak boleh kena pressure. Once dah kena pressure. Uh, keluar maki hamun. Next. process